La noche estaba ya avanzada cuando doblé la esquina que llevaba a la entrada principal del panteón. El aire, frío y húmedo, me envolvía como un sudario invisible, y cada inhalación parecía arrastrar conmigo un murmullo lejano, casi imperceptible. Había llegado por curiosidad y algo más, un deseo inconsciente de sentir el miedo en su forma más pura, pero al poner un pie sobre la tierra húmeda del camino de grava, comprendí que aquella visita no sería como las demás. Mis dedos apretaron el cuello de la chamarra, mientras mis pasos crujían al avanzar bajo los portones de hierro forjado, cuyas puntas terminaban en finos arpones oxidados. Un débil haz de luz proveniente de una lámpara solitaria en el muro izquierdo apenas alcanzaba a iluminar las letras talladas en la piedra. Panteón Municipal. Recordé las historias que había escuchado en el pueblo, susurros de labios temblorosos que hablaban de un gato negro con ojos luminosos y alma en pena, guardián de secretos que no descansan junto a los muertos. Mis botas resonaban sobre la grava mientras recorría el sendero central, flanqueado por tumbas de nichos altos y cruces de hierro. De vez en cuando, una lápida descascarada emergía de la neblina baja, mostrándome nombres y fechas. Algunos tenían años, otros apenas semanas desde que fueron erigidos, pero todos parecían observarme con la misma indiferencia pétrea. El viento agitó una faja de tela que colgaba de una estatua de ángel, y en ese instante juré escuchar un leve maullido, tan apagado que lo atribuí a mi imaginación y al chasquido de las ramas rotas por el paso del tiempo. Decidí avanzar hacia la parte más antigua del panteón, donde los senderos se estrechaban y las losas estaban resquebrajadas. A cada paso, el silencio se hacía más denso. No había grillos, ni ranas, ni el murmullo de hojas, solo el sonido de mi propia respiración mezclado con un eco triste que parecía brotar de las tumbas. La neblina se arremolinaba a mis pies, como invitándome a adentrarme en lo desconocido. Cerca de una sepultura sin nombre, mis ojos captaron un destello. Algo se movió entre las sombras esquivando mi mirada. Me detuve en seco. Un gato, negro como la noche sin luna, cruzó frente a mí. Su pelaje absorbía cualquier rastro de luz. Sus pasos eran silenciosos, pero el fulgor de sus ojos reflejaba el pálido resplandor de la luna, creando dos puntos ámbar que me perforaron el alma. Por un segundo, me pareció ver en esos ojos la expresión de un viejo rechazo, de un anhelo indescriptible. Luego desapareció detrás de una tumba alta. Mi corazón latía con fuerza, y un hormigueo subió por mi nuca. Aquel primer encuentro sacudió algo en mí, una certeza primigenia de que aquel felino no era un simple animal errante. Me quedé inmóvil, intentando discernir su figura en la bruma, pero no hallé más que soledad y el crujido lejano de una rama. Traté de racionalizar. Tal vez un gato callejero, me dije, pero la voz interior se negaba a aceptarlo. Decidí seguirlo. Caminé con cuidado, sin apartar la vista de la última columna donde lo había visto ocultarse. Al llegar, el silencio se volvió casi ensordecedor. Guardé el teléfono en el bolsillo, pues no me haría falta luz artificial. Necesitaba enfrentar aquel momento tal cual la noche lo ofrecía. Con el pulso acelerado, rodeé la sepultura hasta llegar a la parte trasera. Entonces, lo vi. El gato negro estaba sentado sobre una losa antigua, junto a una cruz de hierro inclinada. Su postura era elegante, casi ceremonial, como si presidiera un ritual olvidado. Al mirarlo, sentí un escalofrío que se extendió desde la cabeza hasta la punta de los pies. Su cuerpo parecía frágil, pero en sus movimientos había una firmeza inquebrantable. Me acerqué despacio, y al hacerlo, el viento sopló con más fuerza, arrastrando trazos de neblina que danzaron a mi alrededor. Escuché un sonido rasposo, como un susurro farfullado que emergía de la propia tierra. Mis oídos tardaron en reconocerlo. «Déjame ir», parecía decir una voz tenue, especialmente cuando el gato volvió a maullar, esta vez con un tono agonizante. El instinto me gritaba que retrocediera,
pero una fuerza más poderosa me impulsaba a quedarme. Interpreto ahora que aquello no era solo curiosidad, sino la certeza de que algo en mí debía liberarse. Quizá el panteón reclamaba a quien fuera capaz de escuchar. Extendí la mano en un gesto instintivo, y el gato inclinó la cabeza. Sus bigotes vibraron con lentitud. Fue entonces que noté, bajo sus patas delanteras, una inscripción desgastada. Aquí yace quien protector será. La frase estaba casi borrada por el tiempo, pero alcanzaba a leerla en mi mente con claridad escalofriante. De pronto, el silencio fue roto por un golpe seco. Me incorporé de inmediato, aguzando la vista. Entre los árboles, vi la figura de un hombre mayor, con pantalones raídos y una lámpara de mano. Se detuvo al percatarse de mí, y sin saludar dijo con voz ruda: «No viene por curiosidad, ¿cierto?». De mi boca escapó un suspiro antes de responder. Solo me llamó algo. El anciano asintió, alzó la lámpara y me señaló el sendero de salida. «Ve con cuidado. El guardián del panteón no siempre deja marchar a quien lo despierta». Tomé un paso hacia atrás y noté que el gato había desaparecido. Por un instante creí ver sus ojos amarillos brillando tras una tumba. Luego nada. Aceleré el paso, guiándome por aquel hombre que parecía conocer cada piedra del lugar. Cuando alcancé la salida, el portón de hierro se cerró tras de mí con un estruendo metálico. El golpe resonó como el latido de un corazón viejo, y la neblina permaneció adosada a mis pies, como si no quisiera dejarme ir. Ya fuera del panteón, me apoyé contra la pared de piedra. Mi respiración era agitada, y un temblor involuntario recorrió mis manos. Miré hacia atrás. La silueta del cementerio se alzaba oscura, imponente, ajena a toda mortal prisa. Supe entonces que esa noche solo había sido el prólogo de algo mucho más profundo. Cargaba conmigo la semilla de un misterio, una promesa de terror que apenas comenzaba. Me alegré de encontrar la humedad cedida y el canto distante de un búho interrumpido por el rumor de mi propia voz, repitiendo la frase que el anciano pronunció: «El guardián no siempre deja marchar a quien lo despierta». Esa advertencia palpitaba en mi mente, haciéndome comprender que mis noches ya no serían las mismas. Algo más, algo oscuro y paciente, ahora me observaba y aguardaba mi regreso al panteón. Y yo, incapaz de resistir, sabía que volvería. La noche estaba ya avanzada cuando doblé la esquina que llevaba a la entrada principal del panteón. El aire, frío y húmedo, me envolvía como un sudario invisible, y cada inhalación parecía arrastrar conmigo un murmullo lejano, casi imperceptible. Había llegado por curiosidad y algo más, un deseo inconsciente de sentir el miedo en su forma más pura, pero al poner un pie sobre la tierra húmeda del camino de grava, comprendí que aquella visita no sería como las demás. Mis dedos apretaron el cuello de la chamarra, mientras mis pasos crujían al avanzar bajo los portones de hierro forjado, cuyas puntas terminaban en finos arpones oxidados. Un débil haz de luz proveniente de una lámpara solitaria en el muro izquierdo apenas alcanzaba a iluminar las letras talladas en la piedra. Panteón Municipal. Recordé las historias que había escuchado en el pueblo, susurros de labios temblorosos que hablaban de un gato negro con ojos luminosos y alma en pena, guardián de secretos que no descansan junto a los muertos. Mis botas resonaban sobre la grava mientras recorría el sendero central, flanqueado por tumbas de nichos altos y cruces de hierro. De vez en cuando, una lápida descascarada emergía de la neblina baja, mostrándome nombres y fechas. Algunos tenían años, otros apenas semanas desde que fueron erigidos, pero todos parecían observarme con la misma indiferencia pétrea. El viento agitó una faja de tela que colgaba de una estatua de ángel, y en ese instante juré escuchar un leve maullido, tan apagado que lo atribuí a mi imaginación y al chasquido de las ramas rotas por el paso del tiempo. Decidí avanzar hacia la parte más antigua del panteón, donde los senderos se estrechaban y las losas estaban resquebrajadas. A cada paso, el silencio se hacía más denso. No había grillos,
ni ranas, ni el murmullo de hojas, solo el sonido de mi propia respiración mezclado con un eco triste que parecía brotar de las tumbas. La neblina se arremolinaba a mis pies, como invitándome a adentrarme en lo desconocido. Cerca de una sepultura sin nombre, mis ojos captaron un destello. Algo se movió entre las sombras esquivando mi mirada. Me detuve en seco. Un gato, negro como la noche sin luna, cruzó frente a mí. Su pelaje absorbía cualquier rastro de luz. Sus pasos eran silenciosos, pero el fulgor de sus ojos reflejaba el pálido resplandor de la luna, creando 2 puntos ámbar que me perforaron el alma. Por un segundo, me pareció ver en esos ojos la expresión de un viejo rechazo, de un anhelo indescriptible. Luego desapareció detrás de una tumba alta. Mi corazón latía con fuerza, y un hormigueo subió por mi nuca. Aquel primer encuentro sacudió algo en mí, una certeza primigenia de que aquel felino no era un simple animal errante. Me quedé inmóvil, intentando discernir su figura en la bruma, pero no hallé más que soledad y el crujido lejano de una rama. Traté de racionalizar. Tal vez un gato callejero, me dije, pero la voz interior se negaba a aceptarlo. Decidí seguirlo. Caminé con cuidado, sin apartar la vista de la última columna donde lo había visto ocultarse. Al llegar, el silencio se volvió casi ensordecedor. Guardé el teléfono en el bolsillo, pues no me haría falta luz artificial. Necesitaba enfrentar aquel momento tal cual la noche lo ofrecía. Con el pulso acelerado, rodeé la sepultura hasta llegar a la parte trasera. Entonces, lo vi. El gato negro estaba sentado sobre una losa antigua, junto a una cruz de hierro inclinada. Su postura era elegante, casi ceremonial, como si presidiera un ritual olvidado. Al mirarlo, sentí un escalofrío que se extendió desde la cabeza hasta la punta de los pies. Su cuerpo parecía frágil, pero en sus movimientos había una firmeza inquebrantable. Me acerqué despacio, y al hacerlo, el viento sopló con más fuerza, arrastrando trazos de neblina que danzaron a mi alrededor. Escuché un sonido rasposo, como un susurro farfullado que emergía de la propia tierra. Mis oídos tardaron en reconocerlo. «Déjame ir», parecía decir una voz tenue, especialmente cuando el gato volvió a maullar, esta vez con un tono agonizante. El instinto me gritaba que retrocediera, pero una fuerza más poderosa me impulsaba a quedarme. Interpreto ahora que aquello no era solo curiosidad, sino la certeza de que algo en mí debía liberarse. Quizá el panteón reclamaba a quien fuera capaz de escuchar. Extendí la mano en un gesto instintivo, y el gato inclinó la cabeza. Sus bigotes vibraron con lentitud. Fue entonces que noté, bajo sus patas delanteras, una inscripción desgastada. «Aquí yace quien protector será». La frase estaba casi borrada por el tiempo, pero alcanzaba a leerla en mi mente con claridad escalofriante. De pronto, el silencio fue roto por un golpe seco. Me incorporé de inmediato, aguzando la vista. Entre los árboles, vi la figura de un hombre mayor, con pantalones raídos y una lámpara de mano. Se detuvo al percatarse de mí, y sin saludar dijo con voz ruda: «No viene por curiosidad, ¿cierto?». De mi boca escapó un suspiro antes de responder. «Solo me llamó algo». El anciano asintió, alzó la lámpara y me señaló el sendero de salida. «Ve con cuidado. El guardián del panteón no siempre deja marchar a quien lo despierta». Tomé un paso hacia atrás y noté que el gato había desaparecido. Por un instante creí ver sus ojos amarillos brillando tras una tumba. Luego nada. Aceleré el paso, guiándome por aquel hombre que parecía conocer cada piedra del lugar. Cuando alcancé la salida, el portón de hierro se cerró tras de mí con un estruendo metálico. El golpe resonó como el latido de un corazón viejo, y la neblina permaneció adosada a mis pies, como si no quisiera dejarme ir. Ya fuera del panteón, me apoyé contra la pared de piedra. Mi respiración era agitada, y un temblor involuntario recorrió mis manos. Miré hacia atrás.
La silueta del cementerio se alzaba oscura, imponente, ajena a toda mortal prisa. Supe entonces que esa noche solo había sido el prólogo de algo mucho más profundo. Cargaba conmigo la semilla de un misterio, una promesa de terror que apenas comenzaba. Me alegré de encontrar la humedad cedida y el canto distante de un búho interrumpido por el rumor de mi propia voz, repitiendo la frase que el anciano pronunció: el guardián no siempre deja marchar a quien lo despierta. Esa advertencia palpitaba en mi mente, haciéndome comprender que mis noches ya no serían las mismas. Algo más, algo oscuro y paciente, ahora me observaba y aguardaba mi regreso al panteón. Y yo, incapaz de resistir, sabía que volvería. La niebla de la madrugada se había espesado desde mi primera visita. Aquella bruma parecía respirar con cada rincón del panteón, haciéndose cómplice del silencio sepulcral. No era la curiosidad lo que me arrastraba ahora, sino una necesidad irracional de entender quién o qué habitaba tras los ojos del gato negro. Avancé con la linterna en mano, sin forzar demasiado el haz de luz, pues quería conservar la atmósfera de sombras danzantes y descubrir cada detalle con mis propios ojos, sin depender de artificios. Al internarme por el sendero secundario, noté que las huellas de mis botas se hundían un poco más en la tierra húmeda. Una sensación de desasosiego me abrazó. Cada paso parecía alejarme del mundo conocido. Cada tumba era un portal, cada estatua, un guardián silencioso. De pronto, escuché un ligero roce, como si algo suave se moviera entre las hojas muertas. Mi corazón se aceleró y clavé la mirada hacia un conjunto de nichos antiguos. Allí, sobre una lápida semicubierta de musgo, distinguí la forma elegante de un gato. No estaba de pie ni caminando, permanecía erguido, con la espalda arqueada en una curva perfecta, como si posara deliberadamente para mí. En el instante en que giró el rostro, tuve la certeza de no estar ante un animal común. Sus ojos emitían un brillo anaranjado, casi hipnótico, que contrastaba con el pelaje oscuro como la tierra misma. Sentí un escalofrío recorrer mi cuerpo al notar que esos ojos parecían leerme, como si hubieran visto pasar mi vida en un suspiro. Contuve la respiración. Un maullido largo y profundo vibró en la quietud, resonando en mi pecho más que en mis oídos. Parecía el lamento de una voz humana perdida en la noche, y en ese sonido descubrí un eco de soledad infinita. Di un paso tembloroso hacia adelante. El gato, sin moverse, inclinó la cabeza en un gesto casi cortesano. En ese breve movimiento, percibí el peso de una voluntad antigua. Quise llamarlo, extender la mano para acariciar su lomo, pero un estremecimiento me impidió avanzar. Mi mente oscilaba entre el deseo de acercarme y el instinto de huir. Fue entonces cuando noté las huellas que rodeaban la tumba. No eran solo las patas del gato. Alrededor se entrelazaban huellas humanas diminutas, apenas visibles en el lodo, como si alguien pequeño hubiese danzado bajo la luz mortecina de la luna. Un crujido seco rompió la atmósfera. Levanté la mirada y vi la figura del guardián del panteón, con su lámpara rojiza. Me observó de reojo y, sin decir palabra, alzó la mano para indicarme que retrocediera. El gato me lanzó una última mirada, cargada de ese reclamo doliente, antes de deslizarse con la misma elegancia de siempre hacia una tumba cercana. Lo seguí con la vista mientras desaparecía bajo un arco de piedra antigua. Quise volver a llamarlo, pero mi voz se atascó en la garganta. El guardián avanzó hacia mí con pasos amplios. «No te acerques tanto», murmuró con voz ronca. «No entiendes lo que despiertas cuando te acercas a él». Sentí la urgencia de preguntarle más, pero guardé silencio. Mis preguntas se mezclaban con el latido altísimo de mis oídos. Cuando finalmente di media vuelta, comprendí que mis piernas también habían decidido obedecer al sentido común. Al salir del recinto, la bruma pareció tragarse mi figura, y el gato volvió a aparecer sobre la misma lápida, observándome con aquella expresión que evocaba un ruego ancestral. En ese momento, supe que mi vida ya no tendría retorno a la normalidad. El primer encuentro
No fue un simple avistamiento, fue un pacto silencioso, una invitación a penetrar las sombras que moran más allá de la muerte y el olvido. De día, el pueblo recobraba su tranquila rutina. El tianguis matutino, el olor del pan recién horneado y los murmullos de los vendedores pregonando su mercadería. Pero al pasar por la plaza principal, sentía la sombra inconsciente de la noche anterior, como si las piedras viejas a mis pies guardaran un secreto susurrante. Decidí buscar al anciano que habían mencionado, el viejo guardián que parecía saber más de lo que quería contar. Me dirigí hacia la pulquería junto al panteón, donde decían pasaba las mañanas con una jarra humeante. Entré con cautela. Él estaba allí, sentado en un banco de madera astillado, oliendo su bebida como si en ella reposara todo el misterio del mundo. Al alzar la mirada, clavó su vista en mí con la misma intensidad de la noche anterior. «Volviste», sentenció sin sorprenderse. Me senté a su lado, y él dejó la jarra sobre una mesa desvencijada. Sus dedos nudosos resaltaban con cada movimiento, como ramas retorcidas por el viento. «Cuéntame lo que viste», insistió. Le describí al gato, su porte regio y esos ojos de lumbre apagada. Asintió, como quien recibe la confirmación de una vieja leyenda. «Hace décadas, aquí apareció por primera vez el gato negro», comenzó, mientras su voz se mezclaba con el tintineo de vasos y la charla lejana de quienes bebían. Dicen que era la mascota de un sepulturero, un hombre solitario que cuidaba las tumbas con devoción. Una noche, lo hallaron muerto junto a su compañera felina, y al amanecer, su gato ya no estaba. Algunos creyeron que se perdió, pero pronto comenzaron las historias de luces entre las lápidas, maullidos que quemaban el corazón y extrañas apariciones en la neblina. Tomé nota mental de cada palabra. El anciano bebió un trago y siguió. La gente del pueblo habla de un alma en pena atada al gato. No es el animal que mataste a la capa de un recuerdo. Es quien guarda el equilibrio entre la vida y la muerte en este cementerio. Se dice que protege a las tumbas más antiguas, a los olvidados que no recibieron oración ni cruz de madera. Y quien lo despierta, quien lo busca, podría quedar marcado para siempre por su presencia. Respiré hondo. «¿Y qué ocurre a los que quedan marcados?», pregunté en voz baja. Él me miró con semblante grave. «Algunos recuperan la paz, encuentran respuestas que ni sabían que buscaban. Otros entran en un torbellino de pesadillas y deben pagar un precio. No hablo de maldición con estacas y colmillos. Hablo de una carga en el alma, un recordatorio perpetuo de que el mundo de los muertos no es un pasillo tranquilo». Colocó la jarra entre los dos y me advirtió: «Si sigues indagando, tendrás que estar preparado para cargar con esa lección. El gato no teme a los vivos, teme al olvido, y a veces arrastra consigo a quien ose profanar su silencio». Me levanté de un brinco, sintiendo el peso de sus palabras como un ancla. Él me alargó la mirada y por primera vez sonrió con melancolía. «Lo que buscas no está solo en la historia. Está en cada paso que des entre las tumbas, en cada crujido que rompa el silencio y en cada maullido que te haga temblar el corazón. Todo eso es la leyenda viva». Salí de la pulquería con el corazón apretado. Las voces del pueblo se volvieron ecos lejanos, y el viento jugó con mi chamarra como queriendo alejarme del lugar. Mientras me alejaba, repetía para mis adentros la primera frase que el guardián pronunció: «El equilibrio entre la vida y la muerte». Supe entonces que más allá del miedo, mi búsqueda despertaría un poder antiguo, uno que esperaba paciente mi retorno al panteón. Y yo, irremediablemente, me sentía atraído por esa llamada, dispuesto a descubrir si la leyenda era mera crónica o si el gato realmente poseía la llave de algo que pocos se atrevían a tocar. El aire helado de la madrugada se hizo más penetrante cuando regresé al panteón, decidido a encontrar cualquier rastro que explicara la presencia del gato negro. Caminé por el sendero principal y al llegar a la misma tumba donde lo había visto sentado, noté algo distinto.
La tierra blanda junto a la lápida mostraba huellas, no de patas felinas, sino de pequeños dedos humanos. Me agaché con cautela y pasé mis yemas por la superficie. Las huellas eran diminutas, casi infantiles, cinceladas con delicadeza en el barro. Un escalofrío recorrió mi espalda. La idea de que alguien tan pequeño hubiera merodeado en aquel lugar me resultaba tan desconcertante como terrorífica. Observé alrededor, buscando más señales. A unos pasos, hallé un rastro que se adentraba entre las tumbas más antiguas, una hilera de pisadas que avanzaba en dirección al fondo del cementerio, donde el follaje se espesaba y las estelas de niebla se enroscaban alrededor de los nichos. Alumbré con la linterna hasta descubrir diminutos zapatos de tela, deshilachados y cubiertos de barro. No había señales de un cuerpo, ni sonido de alguien escondido. Solo esas huellas, marcando un camino silencioso hacia lo desconocido. El pulso se me aceleró. Seguí el rastro, avanzando con cuidado, tratando de no borrar las huellas con mis propios pies. Cada paso parecía hundirse más de lo normal en la tierra húmeda. El silencio me envolvía, roto tan solo por el crujido de las hojas secas bajo mis botas y el latido insistente de mi corazón. Entonces lo escuché, un maullido suave, ahogado por la distancia, pero cargado de una tristeza antigua. Vibró en el aire como una súplica, y mis piernas respondieron sin que mi mente lo planeara, dirigiéndome hacia la sombra de una cruz de mármol inclinada. Al llegar, vi al gato negro, erguido junto a la base de la cruz, con la mirada fija en el camino que yo había dejado atrás. El brillo anaranjado de sus ojos reflejaba la luz temblorosa de mi linterna, proyectando largas sombras sobre el musgo que cubría las lápidas. Su cola se movía con lentitud, marcando un ritmo casi hipnótico. A un costado entre las hojas, hallé un puñado de pequeñas huellas que se detenían justo frente a sus patas, el único testigo, más allá de mí, de aquel extraño andar nocturno. De pronto, la tierra tembló bajo mis pies, como si un latido profundo emergiera de las entrañas de la tumba. Sentí un olor tenue, mezcla de humedad y hierbas podridas, que impregnó mis fosas nasales. Incliné la cabeza para escuchar mejor y creí advertir un murmullo apenas audible, como un canto antiguo ahogado por el paso del tiempo. El gato alzó el hocico y exhaló un maullido que resonó en el firmamento nublado. Fue un sonido lastimero, un lamento que pareció rasgar las fronteras entre lo vivo y lo muerto. Retrocedí un paso, asustado por la hondura de aquel ruido. Las huellas parecían querer hablarme, contarme algo de una infancia perdida bajo la sombra de la cruz. Me acerqué de nuevo, impulsado por la misma obsesión que me había traído hasta allí, y apoyé la mano sobre la tumba. El frío del mármol se filtró en mis huesos, como si la piedra estuviera viva. Cerré los ojos y escuché con atención, intentando descifrar el origen de aquellas pisadas diminutas y de aquel canto de ultratumba. Cuando abrí los ojos, el gato había desaparecido, y las huellas se difuminaban en la penumbra. Solo quedaba el rastro borroso en la tierra, y la sensación punzante de haber invadido un terreno prohibido. Dejé la linterna encendida junto a la cruz y me alejé en silencio, preguntándome quién habría dejado esas huellas, y por qué aquel guardián felino las protegía con tanto celo. Antes de salir, me giré una última vez. La bruma había formado una silueta borrosa donde había estado el gato, y en ese boceto difuso, creí ver la silueta de un niño pequeño, caminando hacia la nada. Los días siguientes dormitaban en mi memoria como un sueño confuso. No podía apartar la imagen de aquellas huellas infantiles, ni el maullido trágico que me heló la sangre. Llegó la noche decisiva en que volví al panteón, con la convicción de escuchar algo más allá de los maullidos. La voz del gato, la voz de las huellas, la voz de quienes yacían bajo las cruces. Crucé los portones con paso firme, dispuesto a no dejarme vencer por el miedo. Al internarme en el laberinto de tumbas, el viento soplaba a ras de suelo, arrastrando los vestigios de niebla como si quisiera cubrir mis huellas. Cada cruz me miraba con silencio pétreo,
pero yo estaba atento a los fulgores que pudieran delatar alguna presencia. Apenas avancé unos metros, un susurro surgió a mis oídos, una voz remota que parecía provenir de la nada y de todas partes al mismo tiempo. No era un murmullo de hojas ni el viento filtrándose entre las rendijas de la piedra. Era la voz casi quebrada de un niño, preguntando: ¿por qué me olvidaste? El corazón amenazó con salirse de mi pecho. Me detuve y encendí la linterna, iluminando la fila de cruces más cercana. No había rastro de nadie, solo el contorno de nombres borrados por la intemperie. Volví a escuchar la voz. Aquí estoy, no me dejes solo. Aquella súplica se clavó en mi conciencia como una daga fría. Recordé las huellas diminutas y supe que había profanado algo que no debía. Mi respiración se volvió áspera y lenta, consciente de que cada palabra podría marcar un pacto oscuro. Avancé, recitando en mi mente frases de coraje, pero cada paso me acercaba a un coro de voces leves, voces de niños que lloraban y pedían ayuda. Ten piedad. ¿Me escuchas? No quiero estar solo. El aire se pobló de lamentos, retazos de frases inconexas que respiraban desesperación. El gato no hizo aparición, pero su presencia se sentía detrás de cada murmuro, como la brújula que marcaba el epicentro de aquel dolor. Alcé la mirada y a lo lejos vi las cruces más antiguas, apiñadas unas contra otras, meciéndose con el viento. Me lancé hacia ellas queriendo llegar al corazón de ese coro espectral, buscando el origen de la voz que me implicaba. Al tocar la primera cruz, un escalofrío vivo me atravesó. Sentí la presión de manos diminutas que se aferraban a mi brazo, casi imperceptibles. Pegué la oreja al frío metal y, aunque mi mente gritaba que retrocediera, alcancé a distinguir palabras fragmentadas. Ayúdame a volver. Aparté el brazo con un aullido contenido, sorprendido por la intensidad del tacto fantasmal. El coro simuló un clamor en aumento, golpes leves sobre la tierra, como si cientos de niños cavaran por salir a la superficie. Entonces, una carcajada infantil, aguda y trastornada, cortó el clamor. Fue tan inesperada y tan siniestra que me quedé paralizado. Aquella risa creció y reverberó contra las lápidas, como un eco burlón. Yo, temblando de pies a cabeza, busqué con la linterna el origen y hallé en la penumbra, al ras del suelo, un par de ojos luminosos, los del gato negro. Su figura se recortaba contra el follaje, fría y desafiante. Su maullido se unió al coro de voces, condensándose en un solo gemido que resonó en mi mente. Sentí que mis rodillas flaqueaban. En ese instante comprendí el alcance de mi temeridad. El panteón no guardaba solo muertos, sino almas que urgían compañía. Y el gato, su guardián, no las dejaba marchar, conservando su dolor intacto. Reuní fuerzas para dar un paso atrás, pero la multitud de lamentos me empujó hacia adelante. Al girarme, el sendero que había recorrido se había borrado bajo una alfombra de tierra removida. Las cruces parecían cerrarse a mi alrededor, trazando un círculo funerario. El maullido del gato se convirtió en un rugido de voces entrelazadas, reclamando mi atención y mi presencia. Mis piernas cedieron y caí de rodillas, luchando por calmar el temblor de mi cuerpo. Así, arrodillado en medio de aquel cementerio vivo, entendí que aquella voz entre las cruces marcaba el inicio de mi prueba. No era un encuentro fortuito. Era el inicio de un sacrificio íntimo, en el cual debía decidir si ayudar a esas almas o convertirme en uno más de sus susurros. La noche acababa de revelar su verdadera faz. No era un manto de calma, sino un velo que ocultaba un tormento colectivo al que yo me había unido para siempre. Aquella tarde, el recuerdo de las huellas y los susurros me acompañó como una sombra. Volví a mi casa con la determinación de encontrar algo que esclareciera el enigma del panteón. Entre mis cosas, encontré un viejo estuche de cuero que había comprado en un tianguis hace años y al que apenas había prestado atención. Sentí que algo en mi instinto me impulsaba a abrirlo. Dentro, hallé un cuaderno de tapas gastadas,
cubierto por polvo y pequeñas motas de moho. Al deslizar mis dedos sobre la cubierta, noté grabado un nombre apenas legible: A. Ramírez. Esa anotación me provocó un escalofrío, pues nadie en mi familia llevaba ese apellido. Encendí la luz tenue de mi escritorio y pasé la yema del pulgar por el cierre metálico, que se dio con un crujido oxidado. Al abrir el cuaderno descubrí páginas amarillentas llenas de caligrafía apretada y notas al margen en tinta casi sepia. Comencé a leer las primeras líneas. Este cuaderno fue mi refugio, mi confesionario. Aquí registro cada paso, cada aliento de la presencia que me condena. El tono era íntimo, cargado de miedo. Avancé a la siguiente página. El gato negro apareció por primera vez junto a la tumba de mi hijo. Nunca supe su nombre, pero reconozco su silueta en cada noche sin luna. Mi corazón se aceleró. Según aquel testimonio, A. Ramírez había perdido a un hijo hace décadas y se había convertido en sepulturero del panteón. Continué leyendo y hallé un diagrama rudimentario. El contorno de las lápidas más antiguas y, en el centro, un círculo trazado con pequeños símbolos que recordaban garras felinas. Delante del dibujo, una anotación decía: aquí se sella la ronda de las almas extraviadas. Creí entender que aquel hombre había intentado contener a las presencias, pero su letra temblorosa delataba fracaso y agotamiento. Las páginas siguientes narraban encuentros con el gato, cada vez más frecuentes y ominosos. Aquel sepulturero describía cómo, cada vez que el felino posaba sus patas sobre una tumba, el lamento de un alma rompía el silencio. Terminé por entender que no era un guardián benevolente, sino un heraldo de un reino que no conoce descanso, confesaba. Sentí un peso en el pecho. Si ese cuaderno había permanecido en el estuche todo ese tiempo, significaba que alguien cercano lo había traído hasta mí, como si me invitara a continuar la búsqueda. El resto de las páginas se había vuelto ilegible por manchas de humedad y garabatos fuera de control. Sin embargo, en el último folio apareció un pequeño poema. Bajo garras de noche eterna, las almas giran sin descanso, cuando el ojo de fiera interna atraviesa el umbral de lo mundano. Comprendí que aquel poema era una advertencia. Cerré el cuaderno y lo abracé contra mi pecho. La idea de volver al panteón con esta nueva información me conmovía y aterrorizaba a partes iguales. Aquella noche, colocaría el cuaderno bajo mi almohada, esperando que las respuestas no se convirtieran en pesadillas imposibles de soportar. Al poco tiempo de dormir con el cuaderno bajo la almohada, las sombras comenzaron a colarse en mis sueños. La primera pesadilla fue sutil. Caminaba de nuevo entre las lápidas, pero el ambiente se tornaba insoportablemente quieto, sin el soplo de viento ni el crujir de ramas. De pronto, sentí unas garras invisibles marcar mi espalda, y un maullido profundo retumbó a mis oídos. Me desperté sobresaltado, con el corazón a punto de estallar y un sudor frío recorriéndome la piel. Los días posteriores estuvieron llenos de fatiga. Sentía el peso de la noche al caer y una ansiedad que se irradiaba en cada gesto. Al cerrar los ojos, era imposible escapar de la imagen de aquellos ojos anaranjados y de la sensación de ser observado desde la oscuridad. El cuaderno de A. Ramírez parecía resonar con mis sueños. En cada página que repasaba, encontraba frases subrayadas que cobraban vida en mis ensoñaciones. La segunda pesadilla me hizo sentir incapaz de moverme. Me hallaba en medio del cementerio, rodeado de cruces que se inclinaban de un modo antinatural. El gato apareció de inmediato, emergiendo de la niebla con su figura estilizada. Sus ojos brillaban con un fuego devorador, y su maullido tejía un canto fúnebre que perforaba mi mente. Intenté gritar, pero no salió sonido alguno. Conforme el felino se acercaba, las lápidas comenzaron a derrumbarse, sepultándome en una fría oscuridad poblada de voces suplicantes. Desperté en plena madrugada, con un grito atragantado y la sensación de un peso sobre mi pecho. Aquella noche, el silencio de mi habitación era tan sobrecogedor que creí percibir el eco de un maullido lejano. Pensé en arrojar el cuaderno, en abandonar la búsqueda,
pero su poesía me llamaba con una urgencia imposible de ignorar. Las pesadillas se volvieron un ritual. Cada noche reproducían un fragmento distinto de la historia del sepulturero. En una de ellas, veía la inscripción bajo las patas del gato: «Aquí yace quien protector será», como un sello que jamás podría romper. En otra, sentía las pisadas diminutas acercándose por el pasillo de mi propia casa, esas mismas huellas que encontraron en el panteón. Con la llegada de la tercera noche, supe que el límite entre el sueño y la vigilia comenzaba a difuminarse. Me desperté al sentir algo rozar mi brazo. Al mirar, no había nadie, solo un leve rastro de pelaje negro pegado a la sábana. Mi cuerpo se tensó. El umbral de la realidad se estaba resquebrajando, y comprendí que las pesadillas no solo me advertían, me arrastraban hacia un mundo donde el gato y sus huellas era el hilo conductor entre las almas olvidadas y yo. Temprano, antes de la salida del sol, tomé una decisión. Regresaría al panteón con el cuaderno en la mano y, si era necesario, enfrentar esa presencia con todo lo que el sepulturero dejó escrito. Las pesadillas recurrentes no eran un castigo, sino un mapa fragmentado que me conduciría al origen del miedo. Y aunque mi cordura pendía de un hilo, estaba dispuesto a desentrañar la verdad antes de convertirme en una de esas voces atrapadas para siempre en la neblina. La noche había caído sin previo aviso, sumiendo mi hogar en una penumbra casi absoluta. Apenas alcancé a encender una lámpara de aceite en la sala cuando escuché un golpe sordo en la ventana. Mi corazón se aceleró. Di un paso hacia el ventanal y observé la silueta del gato negro, recortada contra la luna. Respiré hondo y abrí con cuidado el cerrojo. Él entró sin vacilar, moviéndose con la misma elegancia y paso silencioso que mostraba en el panteón. Me retrotraje instintivamente, recogiendo la lámpara. El gato atravesó la habitación en un solo salto, posándose sobre la mesa donde depositaba el cuaderno de A. Ramírez. Lo rodeó con la mirada, como si reconociera aquellas páginas antiguas. Sus ojos parecían brillar con un fuego contenible, y sin apartar los párpados de esa mirada, el felino alzó la pata y detuvo su garra en el lomo del cuaderno. Vi cómo su pelaje oscuro absorbía la luz, y por un instante sentí que el tiempo mismo se detenía. El maullido que escapó de su garganta me heló la sangre. No era un sonido ordinario, tenía la resonancia de un susurro ancestral, cargado de tristeza y reproche. El gato empujó el cuaderno hacia mí con el hocico, como dejándome una ofrenda, o quizá recordándome el pacto que había sellado sin saberlo. Entonces saltó de la mesa y se deslizó hacia la puerta, mirándome de reojo por última vez. Sus ojos parecían decir: «No me olvides». Quise seguirlo, pero al cruzar el umbral del umbral, el gato se desvaneció en la bruma del jardín como si fuera parte de la niebla misma. La puerta quedó abierta, dejando entrar un viento helado que apagó la lámpara. La sala se sumió en la oscuridad y sentí un escalofrío recorrer cada rincón. Caminé en silencio hacia la mesa. Recogí el cuaderno y lo abracé contra mi pecho. Aquella visita inesperada había roto por completo la barrera entre el panteón y mi vida. A partir de esa noche, mi casa sería un refugio temporal para un guardián que no pertenecía al mundo de los vivos. Las mañanas que siguieron fueron un desfile de detalles inquietantes. Descubrí pequeñas marcas como arañazos en la madera de la puerta principal, finas líneas que no existían antes, formando un simbolismo apenas perceptible. Garras cruzadas que evocaban el diagrama del sepulturero. Cada rastro me estremecía, pero sentía que esas señales me guiaban hacia algo más profundo. El primer presagio surgió en el baño, cuando vi gotas de barro reseco en el lavabo. Pensé que el gato había regresado para dejarme su huella, pero al acercarme noté que las manchas formaban el contorno de pisadas diminutas, idénticas a las que descubrí junto a la cruz en el panteón. Aquellas huellas pequeñas no podían pertenecer a ninguna criatura común. Lavé la mancha con cuidado y esperé en silencio, con la luz del baño reflejada en el espejo y un cúmulo de preguntas apretando mi pecho. Esa misma tarde, al revisar el cuaderno, encontré en su última página un dibujo que antes no existía.
La silueta de mi casa con una cruz dibujada en la habitación donde había descansado. Junto al boceto, una nota a lápiz decía: "El refugio de quien observa se convierte en su prisión". La letra era temblorosa pero firme, como si hubiera sido escrita por manos espectrales durante la noche. Un sudor frío me recorrió la nuca al percibir que mis propias paredes eran ahora parte de aquel ritual clandestino. Busqué en cada rincón señales de presencia. En la mesa de noche, hallé un rastro de pelaje negro, tan fino que casi parecía polvo. Lo conservé en un frasco pequeño, como evidencia de que lo insólito se había colado en mi cotidianidad. La noche siguiente, al acomodar las sábanas, descubrí que los pliegues formaban un rostro borroso. 2 manchas tan oscuras como ojos y una línea horizontal como boca, girada en una mueca de súplica. Deseé arrancar la sábana y deshacerme de aquel símbolo, pero mi mente reconoció en ese rostro un eco de mi propia ansiedad. Los presagios no se conformaron con lo visible. A medianoche, un coro de maullidos festinó en mi ventana, desatando un viento que me revolvió el cabello y cerró de golpe la puerta. El sonido se desvaneció tan rápido como había llegado, pero en mi pecho resonó como si una multitud de almas golpeara con urgencia. Comprendí entonces que el gato no circulaba solo. Era huésped y mensajero de voces que pedían compañía, justicia o liberación. Ante cada señal, mi convicción se fortalecía. Debía regresar al panteón y enfrentar la raíz de aquel misterio. Los presagios se multiplicarían, las huellas se entrecruzarían con mis pasos y las voces me impulsarán a no ceder. Mi hogar, al igual que el panteón, se había convertido en un escenario donde las fronteras entre lo vivo y lo muerto se desdibujan, recordándome que, al despertar la presencia del gato negro, había abierto la puerta a un reino que no conoce descanso ni olvido. La luna llena se alzó en lo alto, derramando su luz plateada sobre las losas del panteón. Esa noche, mi pulso latía con una mezcla de miedo y determinación. Llevaba conmigo el cuaderno de A. Ramírez, envuelto en una tela oscura para protegerlo de la humedad. Crucé el portón oxidado y avancé por la senda central, donde cada crujido de mi bota retumbaba en el aire quieto. El viento soplaba con timidez, como si dudara en perturbar el silencio sepulcral. Al internarme en el meandro de tumbas más antiguas, advertí un resplandor fugaz. La silueta del gato negro emergió entre las lápidas bajas, impulsado por un impulso inexorable. Mis pasos se aceleraron, y sin pensarlo, corrí hacia él. El felino no huyó. Se detuvo en seco, mirando de reojo la entrada de un mausoleo semiabierto. Era la primera vez que lo veía tan cerca, pudiendo apreciar la musculatura tensada bajo el pelaje y el fulgor de sus ojos que reflejaban el brillo lunar. Me acerqué despacio recordando cada palabra escrita en el cuaderno. Donde el guardián aguarda, la verdad sangra entre susurros. Con el corazón en la garganta, alcé el rostro para escudriñar el interior del mausoleo. El gato entró y yo lo seguí, consciente de que cualquier paso en falso podría desencadenar algo imposible de detener. El aroma a humedad y flores marchitas lo llenaba todo. En el centro, una pila de tierra removida señalaba un espacio vacío. Su sombra proyectada contra la pared marcaba una silueta humana, como si alguien hubiera emergido de ese hueco. El felino se detuvo junto a la tumba sin nombre y alzó el hocico, emitiendo un maullido intenso que retumbó en la cámara. Su voz resonó como una campana agujereada de funerales. Entonces el suelo crujió a mis pies. Un corredor subterráneo se abrió ante mis ojos, revelando escalones gastados por el tiempo. El gato me miró con firmeza, invitándome a descender. El aliento me faltó. Oscilaba entre la prudencia y la curiosidad que me había llevado hasta allí, y al final, cedí. Con el cuaderno bien sujeto, bajé un escalón tras otro. El aire se volvió más denso, y el silencio se espesó, como si la tierra misma contuviera la respiración. Al llegar al fondo, encontré un pequeño recinto de piedra,
cuyas paredes estaban cubiertas de inscripciones que mezclaban símbolos felinos con nombres borrados. Al centro, una losa de mármol tallada con la misma frase que yo había visto en sueños: «Aquí yace quien protector será». Un estremecimiento me recorrió entero. Sentí la presencia del gato tras de mí, y al girar, lo vi sentado sobre la losa, sus ojos fijos en mis manos que apretaban el cuaderno. Un susurro gélido subió desde el suelo. «Acepta el voto». Su voz era un murmullo ancestral que me llegó al alma. Temblé, indeciso entre retroceder o pronunciar un compromiso que desconocía. De pronto, el maullido del gato se alzó en un lamento lúgubre. Las paredes temblaron y las inscripciones palidecieron, como si el recinto exhalara su agonía. Me cubrí los oídos, pero la resonancia me atravesó. Comprendí entonces que aquel encuentro era la culminación de una elección: seguir como simple intruso o asumir el papel de guardián de aquel umbral. Un segundo maullido, suave y doliente, pareció suplicar mi respuesta. Mi voz salió temblorosa. «Juro proteger la memoria de quienes aquí yacen». Al pronunciar esas palabras, el viento subterráneo se disipó y las inscripciones recobraron su relieve. El gato asintió con lentitud y deslizó su cola contra la losa. El fino crujido de las piedras reveló un cierre. El corredor se selló detrás de mí, sin cortes ni fisuras. Supe, en ese instante, que mi destino había cambiado para siempre y que mi palabra quedaría vinculada a aquella compañía nocturna. Salir al exterior fue como regresar de un sueño profundo y mortal. El panteón estaba en calma, pero la quietud resultaba opresiva, como si todas las almas ocultas guardaran silencio en señal de respeto o de advertencia. El aire era tan pesado que cada bocanada dolía en los pulmones. El gato me siguió hasta la tumba sin nombre, donde inició nuestro pacto. Allí se detuvo, alzó la mirada y emitió un maullido apenas audible, casi un suspiro que parecía decir: «Bienvenido». Avancé entre las lápidas sintiendo la ausencia de sonidos. No había viento, no había insectos, ni hojas que crujieran. Solo el eco lejano de mi respiración y el retumbar sordo de mi pulso en los oídos. Esa nada envolvente me hizo comprender la magnitud del silencio abrumador. Era el principio de todo, el fondo sobre el que descansaba el mundo de los vivos y de los muertos. El guardián del panteón apareció de pronto entre los nichos. Su lámpara se elevó para iluminar mi rostro. Me examinó con una mezcla de curiosidad y colérico respeto, como quien reconoce a un igual tras un largo encierro. No pronunció palabra alguna. Su mirada lo dijo todo. «Has asumido el deber. Ahora comprende el peso de aquello que prometiste». Me hizo un gesto para que lo siguiera y me condujo hacia la parte más alejada del cementerio, donde las tumbas estaban apiñadas y las cruces formaban un laberinto de sombras. En ese corredor de piedra y musgo, el silencio se hizo más intenso. Cada paso mío reventaba la quietud, y me di cuenta de que yo era ahora el intruso en un mundo que no toleraba ruidos. Al llegar a una vieja cripta sin puerta, el guardián señaló al suelo. Sobre la tierra agotada, se dibujaba un círculo de pisadas diminutas, idénticas a las huellas que me habían guiado hasta allí. Entonces comprendí que esas almas, niños y ancianos olvidados, también formaban parte del pacto. Buscaban a alguien que las recordara y protegiera su memoria. El gato se adelantó, rozó las pisadas con sus patas y alzó el hocico. Con un maullido suave abrió el círculo de voces, y por un instante sentí el murmullo de susurros entrecruzados, como un canto de gratitud y anhelo. El silencio, tan abrumador hasta entonces, se tornó densamente reverente. Me incliné y deposité el cuaderno en el centro del círculo, como un libro sagrado que necesitaba reposar allí. Luego alcé la vista y juré en voz queda: seré el guardián de sus historias. El viento surgió de pronto, estremeció las cruces y despeinó mi cabello. Fue un susurro amable y adolorido que pareció reconocer mi promesa. El guardián del panteón encendió su lámpara, y su luz iluminó el rostro del gato, cuyo pelaje brilló con intensos destellos nocturnos.
Sin más gesto, el hombre se dio la vuelta y se perdió entre las lápidas, dejándome solo con mi nuevo cometido. Mientras la luna se desvanecía tras nubes finas, sentí el peso de la responsabilidad depositado en mis hombros. El silencio abrumador ya no era vacío, era un pacto, un eco vivo que palpitaba en la tierra y en el aire. Supe que mi voz tendría que romperlo cada noche para dar testimonio de las almas que vivían tras esas cruces, y que el gato negro, mi guía y mi prueba, velaría por cada palabra que pronunciara. La noche se extendía como un manto insondable cuando crucé de nuevo la verja del panteón, llevando conmigo el pequeño libro de A. Ramírez y una vela perfumada para guiar mi camino. El aire olía a tierra mojada y flores mustias, y cada paso parecía resonar con un eco propio. Avancé hacia la cripta donde estableciera mi promesa, y allí, sobre la losa de mármol, el gato negro me esperaba sentado, sus ojos anaranjados brillando como dos faros en la penumbra. Encendí la vela junto a la inscripción que decía: «Aquí yace quien protector será». El fulgor titiló contra las paredes de piedra y reveló nombres casi borrados de niños y ancianos. Cerré los ojos y, en voz baja, recité un fragmento del poema que encontrara en el cuaderno. Bajo garras de noche eterna, las almas giran sin descanso. Al pronunciar esas palabras, sentí un susurro detrás de mí, apenas perceptible. Abrí los ojos y observé el rostro del gato. Su mirada era un espejo en el que, por un instante, vi reflejadas siluetas humanas, almas que flotaban tras sus párpados. Deseé creer que era un truco de la mente, pero el maullido breve que siguió a mi recitación resonó como un lamento colectivo. La vela tembló y una ráfaga helada barrió la cámara. Las inscripciones de la pared se iluminaron tenuemente, como si un aliento propio las hiciera brillar. Un murmullo antiguo se deslizó por la estancia, palabras inconexas que iban y venían, nombres, fechas, oraciones apenas susurradas. Lo reconocí al instante. Eran las voces de quienes aguardaban mi testimonio. Me apoyé contra la losa, temblando, y apoyé el libro abierto sobre la piedra. El gato flexionó las patas y se acercó al tomo, como quien examina un objeto sagrado. Entonces, al pasar la página con cuidado, advertí nuevas anotaciones al margen, que antes no estaban. Letras diminutas que describían un final olvidado de la historia de A. Ramírez, su desesperación al fracasar en proteger a las almas más vulnerables. Cada palabra palpitaba con un dolor antiguo. Busqué entre las sombras la punta de voz que pudiera explicarme aquel fenómeno, pero me encontré solo con el maullido grave del gato. Fue entonces que comprendí. La conexión con el más allá no vendría de un solo espíritu, sino del conjunto de todas esas presencias, unidas por el guardián felino. Sentí un escalofrío recorrer mi columna cuando, entre el coro de susurros, distinguí mi propio nombre, pronunciado en un tono suave y femenino. «Cuida de nosotros, protecto, R». Un estremecimiento sacudió la cámara y la vela se consumió de golpe, devolviéndome al silencio original. El gato se incorporó, frotó su lomo contra mi pierna y emitió un último maullido profundo, como una despedida y a la vez una orden. Supe entonces que la conexión habría durado solo un instante, pero ese instante me unía a un entramado de voces que necesitaban ser escuchadas. Tomé el libro con manos firmes, y al alzar la vista hacia el cielo rasgado por la luz de la luna, sentí que el panteón ya no era un lugar de muerte, sino un puente viviente entre dos mundos. Al día siguiente desperté con el sabor amargo de la noche anterior clavado en la garganta. En el espejo, descubrí una marca tenue en el pecho, justo encima del corazón, un surco fino que recordaba la forma de una garra. No había sangrado, ni inflamación, pero el contorno rojo se dibujaba nítido sobre la piel. Mi corazón latía con fuerza al tocarlo. Era la primera señal tangible de que el pacto me había dejado una huella más que simbólica. Pasé la jornada en calma forzada, pero con la mente llena de esa imagen. Cada vez que movía la camiseta y veía el surco,
Sentía el pulso vibrar en un eco que me recordaba la promesa hecha junto al gato. Era como si el guardián hubiera depositado un fragmento de su esencia en mi carne, para asegurarse de que no olvidara mi compromiso. Una ansiedad suave me acompañó durante todo el día, como la urgencia de cumplir mi misión antes de que la marca se convirtiera en algo irreversible. Al caer la tarde, regresé al panteón. El surco palpitaba, caliente bajo la luz moribunda del ocaso. Caminé sin palabras hacia el círculo de cruces donde había sellado mi pacto y me detuve frente a la tumba sin nombre. Saqué un paño limpio y humedecido, hundí la tela en agua de lluvia acumulada en una pila cercana y toqué delicadamente la herida. No sentí dolor, pero percibí un estremecimiento bajo la tela, como una chispa de vida que se extendía desde mi pecho. El viento barrió las hojas secas y, entre ellas, hallé las huellas diminutas, pisadas exactas que formaban un camino desde la tumba hacia la verja. Me agaché para seguirlas con la mirada y noté que se dirigían a una parte del muro donde alguien había tallado con anterioridad un nombre ilegible. Puse mi mano sobre la piedra y con la otra retiré el paño que cubría mi pecho. Las huellas parecieron brillar levemente bajo mis dedos y un maullido suave surgió a mis espaldas. El gato apareció entre las lápidas, erguido, sus ojos fijos en el surco que marcaba mi corazón. Me acerqué, sintiendo el latido de mi propia promesa. Al llegar junto a él, el viento sopló con fuerza, esparciendo la niebla a mi alrededor. Fue como si el panteón reconociera mi bondad y mi voluntad de proteger a los olvidados. En ese momento, supe que aquel símbolo impreso en mi carne no era un castigo, sino un sello de unión. Me recordaría cada noche que mi penetra en el mundo de las sombras tendría un precio, pero también un propósito. Me giré para contemplar las huellas diminutas que se perdían en la distancia, marcando el sendero que habría de recorrer cada vez que necesitara guiar a esas almas de regreso a la memoria. El gato deslizó su cuerpo contra mi pierna en un gesto de complicidad. Al alejarme, giré la vista una última vez y vi cómo sus ojos anaranjados parecían desvanecerse en la neblina, como si me desearan suerte en la tarea que apenas comenzaba. Con la marca sobre el pecho y las huellas en el corazón, emprendí el camino de regreso, consciente de que mi vida había cambiado para siempre y que a partir de entonces, cada latido reflejaría el pulso de un universo en deuda conmigo. La luna, oculta tras nubes delgadas, apenas iluminaba el interior del panteón cuando crucé de nuevo la verja de hierro. Cada paso resonaba con un eco apagado, pero esa noche había algo distinto. Un murmullo casi inaudible que crecía a medida que avanzaba por el corredor de tumbas antiguas. El aire olía a tierra mojada y viejas flores marchitas, y su textura húmeda acariciaba mi piel como un aliento salvaje. Me detuve frente a una serie de cruces apiñadas, donde antes había sentido aquel instante de silencio abrumador. Esta vez, el silencio se había transformado en voces, susurros superpuestos que fluían de un nicho a otro. Al principio, no distinguía palabras, solo un remesón de sonidos lejanos. Al acercarme, las voces comenzaron a cobrar forma. Cada grieta de la piedra parecía emitir un lamento, como si en ellas habitara el recuerdo de quienes habían sido enterrados sin nombre. Incliné el oído junto a una cruz desgastada. Una voz ronca, de hombre mayor, preguntaba: ¿recordarás mi historia? Un instante después, un suspiro infantil se unió. «Déjame jugar una vez más». Sentí un nudo en la garganta. A mi alrededor, los murmullos trazaban una coreografía intangible. Súplicas de aquellas almas olvidadas que exigían no ser enterradas bajo el manto del olvido. Caminé despacio, reconociendo en cada frase un pedazo de vida truncada. Una mujer joven lloraba por el beso que nunca dio a su hija. Un anciano reclamaba al hijo que no pudo despedirse. En cada voz se colaba el maullido distante del gato negro, marcando el compás de aquel coro espectral. Su presencia lo ordenaba todo, como un director invisible que guiaba la armonía de los lamentos.
Al llegar a la tumba sin nombre donde había sellado mi promesa, me arrodillé ante la losa de mármol. El cuaderno de A. Ramírez descansaba abierto, sus páginas susurrando la memoria de viejas gestas. Con la mano temblorosa, escribí, con tinta fresca, los primeros nombres que intenté rescatar de aquel coro: Lucía, Martín, Don Andrés. Cada letra cobró vida al posarse sobre el papel, como si las voces se depositaran directamente desde el más allá. Entre los susurros, sentí un jalón suave en la pierna. Al mirar, vi al gato frotando su lomo contra mi bota. Lo miré con gratitud. Él me había conducido allí, a ese instante en que mis palabras darían forma a aquellas historias. Extendí la mano para acariciar su cabeza, y su mirada me alentó a continuar. Su maullido, esta vez breve y sereno, reforzó mi ánimo. Recité en voz alta un nombre que resonó más fuerte. Alberto, dije. Una voz clara, de hombre joven, contestó con un suspiro de alivio. Gracias. El viento barrió las hojas caídas y las voces se mezclaron en un murmullo de agradecimiento. Supe entonces que no era un simple eco. Aquel festival de susurros respondía a mi labor de guardián. Me incorporé, con la luz de la luna filtrándose entre las nubes. Las voces se aquietaron, dejando un remanente de calma suave. El panteón volvió a sumirse en su latido silente, y el gato cruzó frente a mí, invitándome a seguirlo hacia el sendero de la salida. Al llegar al portón, giré una última vez. Entre las cruces, distinguí una sombra alzada. Era un niño, de pie junto a una lápida pequeña, limpiando con su mano la corona de flores secas. Sus labios se movían, pronunciando mi nombre en un susurro de gratitud. Al parpadear, la visión se desvaneció y solo quedaba la quietud. Con el corazón acelerado y el cuaderno bajo el brazo, me alejé, consciente de que aquellas voces habían encontrado un testigo dispuesto a narrar su verdad. El gato negro se quedó junto al pórtico, vigilando mi partida con ojos serenos. La promesa se fortalecía, y mi voz se convertía en la única que podía romper el silencio de un mundo que esperaba ser escuchado. Los últimos restos del crepúsculo se desvanecieron cuando el cielo rugió con un trueno lejano. Antes de cruzar la puerta de mi casa, noté el anuncio del aguacero. El viento agitaba las ramas de los árboles, y el olor a tierra caliente presagiaba la lluvia inminente. Guardé el cuaderno y cerré la puerta con llave, pero en mi interior sabía que otra guardia me aguardaba aquella noche. La tormenta sería el telón de fondo de un nuevo encuentro. Al caer la lluvia, las gotas golpeaban los ventanales con fuerza insistente. Me armé de valor y, bajo un impermeable, salí decidido hacia el panteón. Cada paso sobre el camino embarrado dejaba un surco profundo, marcado por el reflejo de los relámpagos que iluminaban el cielo. El aire cargado de electricidad me erizaba la piel, y el murmullo de la lluvia se mezclaba con un pulso lejano, el maullido del gato negro. Cuando llegué a los portones, las barras de hierro temblaban con la furia del viento. Empujé el portón, y el estruendo metálico resonó como una llamada de guerra. La verja se cerró detrás de mí con un chirrido prolongado. Avancé por el sendero inundado, dispuesto a enfrentar la furia de la noche y a cumplir con mi misión de protector. La primera señal de presencia surgió junto a un nicho semiabierto. Un golpe seco, como un puño contra la piedra, sacudió la lápida. El eco retumbó por todo el recinto. Enseguida, el maullido del gato cortó el estruendo de la tormenta. Lo vi emerger de la penumbra, salpicado de gotitas de lluvia que brillaban como diminutos diamantes. Sus ojos anaranjados resplandecían con intensidad felina. Lo seguí sin pronunciar palabra. El panteón parecía encogerse bajo la lluvia. El agua corría formando riachuelos por entre las tumbas y arrastraba pétalos mustios. Llegamos a la cripta donde sellé mi promesa. Un relámpago iluminó las inscripciones y me mostró, sobre la losa, nuevos nombres tallados en el mármol. Rostros que no había visto antes,
almas que se unían a mi guardia. El viento azotó la cripta y la lluvia se coló por las rendijas, empapando el cuaderno que sostenía con mano firme. Abrí sus páginas y la tinta se corrió de modo irregular, dibujando manchas azabache. Aún así, pude leer un poema fragmentado que antes no existía, escrito con la caligrafía temblorosa de A. Ramírez. Cuando truene el cielo y caiga la furia, las voces pedirán tu luz y tu canto. El maullido del gato resonó justo al terminar la lectura, como un tambor que marcaba el inicio de un rito. Abrí la boca para hablar, pero la tormenta rugió a mi alrededor, cubriendo mi voz. Aún así, sentí el deber de pronunciar mi juramento. Alcé la vista al cielo tormentoso y, haciendo fuerza contra el viento, pronuncié: seré el faro que guíe sus sombras. En ese instante, la lluvia amainó por un segundo y un coro de relámpagos iluminó el recinto con una luz intensa. El gato dio un salto sobre la losa y se posó ante mí, su mirada fija en mi rostro. Extendí la mano y al rozar su lomo empapado sentí un calor inesperado, como un pulso vivo que atravesó mi piel. El cielo exhaló un trueno final que sacudió la tierra. La lluvia cesó de golpe, dejando un silencio abrupto. El panteón quedó suspendido en un instante de calma. El gato giró sobre sí mismo y con un último maullido se desvaneció en la neblina que se formaba sobre las losas. Quedé solo, con la respiración agitada y el cuaderno empapado contra el pecho. El silencio posterior a la tormenta era distinto. No era vacío, sino lleno de promesas que resonaban en cada gota que caía de mis ropas. Comprendí que, al enfrentar la furia del cielo, había reafirmado mi juramento y fortalecido la alianza con el guardián. Ahora, más que nunca, mis noches estarían marcadas por la tarea de traer luz a las voces que vivían tras las cruces. La neblina de la madrugada envolvía el panteón como un sudario silente, cuando crucé la verja por última vez, antes de ausentarme unos días. Había pasado ya por aquel umbral tantas noches que reconocía cada grieta en la losa, cada sombra proyectada por las cruces. Sin embargo, aquella noche algo se sentía distinto. En el aire flotaba un leve temblor, como si la tierra incurvase su aliento esperando un mensaje final. Me dirigí con cautela hacia la tumba sin nombre donde se selló mi juramento. Llevaba el cuaderno de A. Ramírez envuelto en una tela oscura para que la humedad no borrara sus páginas. Sobre la losa, las inscripciones relucían al paso de la luz mortecina de la luna. Me arrodillé y desplegué mis velas, apuntando su llama hacia las palabras talladas. En ese instante, un maullido profundo resonó detrás de mí, reverberando contra las paredes de piedra. El gato negro emergió de entre las lápidas agrupadas, sus ojos naranjas como dos brasas encendidas. Caminó en silencio, con un porte tan elegante que parecía flotar. Se detuvo ante mí y apoyó una pata en el cuaderno. Lo cerré suavemente y él, con un suave empujón de morro, me instó a escuchar. Un viento súbito barrió la cripta, removiendo las cenizas de hojas secas. De pronto, la sombra del felino se alargó sobre la losa, proyectando una silueta fantástica. El maullido se transformó en un murmullo grave, tan bajo que al principio no distinguí palabras. Incliné la oreja y escuché un susurro casi humano. Cuando el silencio pese más que tu voz, vuelve donde el eco no olvida. Fue como una plegaria y una advertencia a la vez, cargada de un matiz de urgencia imposible de ignorar. El aire se volvió gélido, y el reflejo de la vela tembló con tal violencia que sentí el latido de mi corazón en las manos. El gato alzó la cabeza, aspiró hondo y exhaló un último maullido al unísono con el viento. Sus bigotes vibraron y, sin apenas darme tiempo a reaccionar, desapareció entre las tumbas, difuminándose con la neblina. Me quedé inmóvil, desarmado por aquella promesa velada. El eco del susurro aún vibraba en mis oídos. Vuelve donde el eco no olvida. ¿Regresar antes de lo previsto? ¿Acaso el guardián muere del anhelo de compañía o me advertía de un peligro inminente? La bruma se espesó y sentí bajo mis rodillas la solidez de la losa, recordándome el pacto que había sellado.
Al incorporarme, abracé el cuaderno contra el pecho. El último susurro gritaba en mi memoria, y sin darme cuenta, mis pasos me llevaron hacia la salida, con la mente atrapada entre la advertencia y la promesa de algo que aún no comprendía. Los primeros rayos del alba apenas habían despuntado cuando tomé la decisión de alejarme unos días del panteón. Necesitaba respirar sin el peso de susurros ni maullidos que perforaran mi cordura. Recogí lo esencial, cerré la puerta de mi casa y arranqué el volante del automóvil como si arrancara mi propia ansiedad. El camino estaba vacío. Solo el rumor distante del viento me acompañaba mientras abandonaba la ruta que conducía al cementerio. Las horas transcurrieron entre cafés y calles silenciosas. En cada semáforo detenido, miraba por el espejo retrovisor buscando una figura fugaz, pero no veía nada. El sol se alzó con calma, alimentando la ilusión de que aquel susurro final había sido un último reclamo. Sin embargo, al caer la tarde y encarar el retorno, mi tranquilidad se fracturó. A mitad de camino, un maullido ahogado resonó junto al neumático. Frené de golpe y bajé la ventanilla. Allí, con las patas sobre el guardabarros, estaba el gato negro, su pelaje húmedo brillando al sol menguante. Sus ojos me taladraban con esa intensidad antigua. Quise tocarlo, pero él dio un salto felino al asfalto y desapareció entre los arbustos. El corazón me latía con fuerza desbocada. Arranqué el coche y aceleré sin destino fijo. Cada kilómetro me alejaba de mi casa, pero no de su presencia. El maullido volvió, distante, entrecortado por el rugir del motor. Supe entonces que huir no serviría de nada. El guardián me había encontrado y yo formaba ya parte de su sombra. Al atardecer llegué a la puerta de mi hogar, temblando. Con las llaves en la mano, respiré hondo y giré el picaporte. La entrada estaba en silencio, pero en el recibidor hallé huellas diminutas que atravesaban el pasillo, igual a las del panteón. Cada marca se dirigía hacia mi estudio, como un rastro deliberado. Encendí la luz y sentí el aire cargado de expectación. Sobre la mesa, el cuaderno yacía abierto en la página donde había recogido el último poema de A. Ramírez. Cerré la puerta con cuidado y avancé, palpando el aire en busca de aquel felino. Entre las sombras, apareció su silueta en el umbral de la ventana, iluminado por el reflejo de la calle. Me observó con esa mirada implacable, y al dar un paso hacia él, el gato se estiró, arqueó la espalda y emitió un maullido suave pero decidido. Sus ojos hablaban por sí solos. No permitiría que mi promesa se convirtiera en una historia abandonada. Su presencia silenciosa llenó la habitación, y comprendí que mi hogar ya no sería un refugio. El guardián había cruzado conmigo la frontera del cementerio, y su compañía se prolongaría en cada rincón. Un susurro final me recorrió la piel. Aquí seguimos. Supe entonces que no había huida posible. La sombra del gato me seguiría hasta donde estuviera, recordándome noche tras noche que el deber de las almas olvidadas no admite descanso. La noche se presentó más silenciosa que nunca. Al cruzar el umbral de mi casa, la luna desdibujada por nubes lentas apenas delineaba las paredes y el viejo escritorio donde descansaba el cuaderno de A. Ramírez. Tras los días de ausencia, sentía que cada rincón había cobrado vida propia. Las huellas diminutas, ya gastadas, aún marcaban el pasillo, como si invitaran al gato a recorrer de nuevo el sendero de su antiguo dominio. Su presencia, silenciosa y firme, se hizo sentir antes de verlo. El susurro de un maullido, largo y lastimero, me acompañó hasta el estudio. Encendí una lámpara de aceite y con manos temblorosas saqué el libro. Sus páginas, mojadas en la tormenta y reforzadas por mi promesa, mostraban ahora nuevos apuntes. Un borrón de tinta junto a un poema inacabado. Bajo el título Final y Principio, apenas se distinguía un verso. Cuando el guardián exhale su último canto, el ladrido del olvido temblará en el viento. Al alzar la mirada, lo vi en la penumbra, erguido sobre el rincón más sombrío. Sus ojos ardían con el fuego de 1000 vigilias.
Con paso decidido, lo invité a acercarse. Él avanzó sin prisa, trazando un arco suave con su lomo. Al llegar junto a mí, alargó la pata y posó su garra sobre el cuaderno. En ese contacto sentí un estremecimiento concreto, una vibración profunda que atravesó mi pecho y se anidó en mi centro. Temblé, consciente de que estaba ante el momento decisivo. Todo cuanto había vivido, las huellas en la tierra, las voces en los susurros, el crujido de la loza, me había llevado hasta aquí, a este rito final en el corazón de mi propia morada. Cerré los ojos y con voz firme recité el fragmento que antes había vislumbrado. Que el guardián libere su canto final y el eco del olvido sea mi señal. Al pronunciar esas palabras, el silencio se rompió en 1000 fragmentos. El gato arqueó la espalda y exhaló un maullido tan profundo que pareció resonar en las paredes mismas. La lámpara de aceite osciló y, por un instante, su llama dibujó centellas de luz que inundaron el cuarto. El viento se coló por la ventana y arrastró páginas sueltas del cuaderno, girando en un torbellino de palabras aladas. De pronto, aquel maullido se transformó en un lamento colectivo, una sinfonía de voces que emergían de lo más hondo de la casa. Niños, ancianos, sepultados en el pasado, reclamaban con urgencia su memoria. Sus súplicas ya no eran esporádicas ni dispersas, se unían en un clamor que exigía libertad o condena. Sentí una presión en el pecho, como si el aire mismo pesara toneladas, y comprendí que mi papel de guardián alcanzaba su punto álgido. Debía decidir si rompía el círculo para liberar a las almas, arriesgando mi propia existencia, o si mantenía el sello, atando esas voces al susurro perpetuo. El felino dio un salto, y con gracia implacable, se colocó sobre el escritorio. Sus ojos me retaban a mirar. Tomé una página arrancada, y con la pluma vieja, escribí en su margen las palabras que resonaban en mi mente. Almas olvidadas, sed libres o eternas. Yo, guardián entre mundos, os devuelvo la voz que habéis perdido. Al terminar de escribir, un estruendo sacudió la casa. La lámpara se extinguió, y todo quedó inmerso en una oscuridad densa. Un segundo maullido se elevó, como un adiós. Antes de sentir el frío, percibí cómo las voces se apagaban, una a una, fundiéndose en un susurro final. Gracias. Fue un eco suave y quebrado. Y luego, el silencio. Encendí la luz temblorosamente. El gato había desaparecido, pero sobre el escritorio permanecía el cuaderno abierto en la página inferior, donde ahora aparecía un último verso, legible con tinta plateada. Quien guarda el paso entre la vida y la sombra, llevará siempre el eco en su herida profunda. Sentí el surco en mi pecho, aún caliente bajo la camiseta, recordándome la marca que me unió a aquel rito. Miré a mi alrededor. Las huellas diminutas se habían desvanecido, las páginas sueltas yacían esparcidas, y la brisa suave mecía las cortinas. Era como si el panteón, o al menos su esencia más viva, hubiese encontrado un refugio definitivo en mi voz, liberado de la condena de la palabra ahogada. Cerré el cuaderno y lo guardé en el estuche de cuero. En el eco lejano, juré escuchar siempre la brisa nocturna, por si un maullido extraviado volviera a llamar. Pero en el fondo supe que, al invocar el canto final, había cumplido mi misión. Quizá mi alma también quedaba atada a ese pacto. Quizá yo mismo me convertiría en un guardián silente, habitante de un umbral donde vida y muerte se tocan. Con paso firme, salí al balcón y observé la noche extendida. Cada estrella parecía un susurro lejano. Respiré hondo, y la quietud me contestó con un murmullo apenas audible, tan tenue como la despedida de un gato que guarda sus misterios. Mi deber había terminado. Las almas habían hablado, se habían liberado o sellado para siempre, y yo, testigo de aquel instante, comprendí que el verdadero guardián no era el felino, sino quien mantiene viva la memoria de las voces que no deben caer en el olvido. En el latido de mi pecho resonaba, ya libre,
el eco de un reino donde la sombra también merece ser escuchada.